on that show. U na gua mu picture ne ọ ma rẹn ne egbe. U na yan kọn vbene a ghẹ wẹ ne ọ ghi ya da hiẹn hiẹn, I na ghẹ na ọvbokhan na, ọvbokhan na mwẹ mwẹ. Mẹ ma wu because wẹ, u bẹghe wẹ i, ọ ma problem rrọọ. U ma rẹn ghẹ wa vbe mu Esther rre ighẹ ọ vbe a ye vbe nana. U ma rẹn. Te uwẹ na gele a muọn, rhunmwuda amẹ ne ọ gba, de nene avbe ẹgogo ne ọ na vbe ni kẹre. Were they supposed to even hug that boy after insulting all the musicians in Edo? After dealing with some shows? You know more here. Were they even supposed to even greet that boy ne iran tuẹ ọtunu? Vbene uwẹ i kọn de wu asẹ, u na mu ẹdede, u na mu ẹvbo, u na mu unu hiẹnhiẹn. A video bro, the video is everywhere. Vbe uwa gha snap a picture, wa na dẹdẹ, ọ buabua ọshimẹ, ọ buabua odoshumẹ, ọ buabua odoshumẹ, ọ buabua odoshumẹ, ọ buabua odoshumẹ. Wa na mu ẹdẹdẹ, wa na mu unu hiẹnhiẹn. Normally, as a ọmọ ne ọ mwẹ ẹwaẹn, vbene boy na i wa do sẹ, ọ khẹke ne uwẹ mu ẹdẹdẹ. Nana, vbene u vbe ho hua sẹ, u na bu ẹre avbe platform, u na ya rinmwian epuọlọ nian, a duro, wẹ mwẹ ebe. Esther, ọ mwẹ Schengen visa ne ọ ya ti lele any country vbe Europe. U na ya rinmwian one some idiot because you feel well. Ọ sẹ wa i khin because u da lele ẹku. Ẹghẹ ne okpia na na rhovbiẹ, ẹghẹ ne idiot na gu rhunmwuda na rhovbiẹ, eri mẹ akobẹ. U na ghe, u na ya vbe uhunmwu lẹre. So, the musician uwẹ i tie na, epa ne ọ wa ma gbe nu a biẹ music, the musician uwẹ i tie na, ne iran do gbinna nuẹn, vbe ọ i sẹ wẹ gbe nẹ, ọ sẹ gbe ọguọmwa. Ọ sẹ gbe ọguọmwa nẹ. I. Ọghọkọgbe ya ghe ọghọkọgbe o. Ẹdẹ na gha sisi ẹvbo ọghọkọgbe o. Ọkọgbe ya na o. Ọkọgbe o. I wa ghi ẹdẹ na gha sisi ẹvbo ọghọkọgbe o. You were a fool, and you are still a fool. You were a fool then, you are still a fool now, and you remain a fool forever, Jerry Angel. Am I pure? Now you now know that musicians, they exist. After this boy has humiliated a lot of them. Nobody call for your attention when you don't bring anybody. But see those people, seeing that small rat, no wake up you, no he wu ba khuẹ wu vbe na. Una dede, I was shocked. I na vbe obọ ka gbọn, I na sua kpada wẹ Jerry Angel. I na wẹ emwi ne ọ vba, I na wẹ te ọ vba wẹ. Devil dey lady of song. A show na. Vbene miẹn go e. Wẹ wa e wẹ. And okpia ghi nọ okhuo ghi nọ. Okpia ghi nọ okhuo ghi nọ. Ne ọ wẹ emwi ne a ru wẹ, a ru wẹ, ọ da wẹ egbe. U na wẹ ne u wo ovbi egieva wẹ, u wa sun wu. Ibiẹka ni ne giẹgiẹ ni, iran na mu ẹbọ na dede, adukpọnmẹ, iran na, wẹ na vbe a tie epa, u na lele mu picture, u na da yi. De te wa rre evba do khẹke ni do subi yu akọn. Wa okhọvbiọ, okhọvbiọ, okhọvbiọ. Ẹghẹ ẹmwẹ bleach. Ọ ye vbe asẹ ne ọ tin nẹ ẹdẹgbe ne ọvbokhan, nene Jerry Angel. So eba wẹ i tie musician, uwẹ musician to gbe uwa. Uwẹ musician ne ọ rre Ẹdo, ọ to gbe uwa, to gbe. Vbe a tie ẹghẹ, ọmọ ẹgie ẹgua sa kẹkẹ vbe ẹgogo nọ la. Uwẹ musician to gbe uwa. Wa ghi te ivbi ẹvbo ẹbẹ yi. Wa ghi te ivbi ẹvbo ẹba. Rhunmwuda wẹ khin wẹ show nia, ẹwẹ ne do a tie nia do guan yọ, uwẹ sun uwa. Ne ebo ẹre na ghe Frank Omozuo, ne ọ ho hua igho sa ẹvbo ne ovbi iyeke ẹtin, ne ọ ke wa ho hua vbe nana, wẹ ma bẹghe vbe social media na. Ne uwẹ na miẹn, u miẹn vbe nene show ne uwa ru, u na ya mu unu hiẹnhiẹn. Ekhue mu uwẹ. A ma na gu uwẹ guan, wẹ gu egbe uwẹ guan. A ma na gu uwẹ guan, wẹ gu egbe uwẹ guan. This video, when I saw the video, I was like, ọna vbe fua. Ọvbokhan na rẹn mwẹ, ọ kiza. I, vbe ọ na miẹn na yi? A biẹ ọmọ dan ne ọ ma, ne ọ hua na yi. I na wẹ, erha mwẹ mọdẹ ọdọ biẹ ọmọ dan na. Ọmọ ne ọ ma rẹn ne egbe na nọ wa zẹ uwa vbe egbe ya na. Akpa bobo. Ẹwẹ ne ọ vbe ku iyan. Hello, Lisa, a na khin. Yo, wẹ ma kọnmwẹ wẹ yan odukhunmwu. Ẹ te gbe uwa wọ ọgbẹn so, wa ye obọ uwa send request, wa yan odukhunmwu. Ma na tie ọghe uwa eso. You understand what I'm saying? Ọzuọ ne u ma kọ, ẹ i re imẹ ọ biẹ egbe ọmọ vbe vbiẹ ọnii. Epa mọdẹ do ọmọ, ọmwa na vbe uyi na nọ. Ẹ i re ọ biẹ mu ẹre gbe uwẹ. Now you are not calling them to come and fight for you. Fight for who? Fight for your shit? Abi you thought wẹ musician ni rre do, iran ma bẹghe uwẹ gha embrace boy na, u gha lele mu picture. Uwẹ gbe ua. Jẹvbi eje mẹ nọ wọta. Wa wa ladian mu na wa, any fear from your mouth. Go, ya wa, ya, emwi ya na te wa ye obọ gu, I wa rẹ ya. I wa gbo, gbe mẹ nọ ma, gbe mẹ wa vbiẹ. You are a mad boy. Then after that, you thought, well, you snapping picture with that stupid boy, then ebe, that illegal immigrant, immigrant. No more they no say no be ye yo wa. You think you will say wa ghi khin? Then you went to his platform. Una ya in here begging him for what? When you know you have a license, you are begging him for what? To even start with, everywhere, wẹ mẹ obvious is, you know. Wẹ mẹ boy ni oghian ọba ne ọ fi kpẹgẹ guẹ. Ẹgogo ne ọ la kẹkẹ vbe a tie ọvbokhan ni, ne ọ wẹ ọ vbe ra tẹtẹ ni. Wa ma rẹn ghẹ ẹ ghi eban uhunmwu dan na ghẹ ọmọ zuọ, Osa ye vbe ne ovbi iye kọẹtin ne Osa ma ye vbe. Wẹ ma rẹn wẹ, ighẹ ẹ ghi eban ke fi kpẹgẹ guẹ. Uwa ta wẹ uwa ma rẹn wẹ, uhunmwu dan ne ọ ghe oghian ọba ẹre nọ. But wa wẹ musician do wa khin. And you called yourself Ovbi Epa Mọdẹ Ẹdo. Erha ọ miẹn dignity, erha ọ ghọghọ na, ọ yi na vbiẹ nẹdo. Erha vbe ọ vbe eni wan ima ni si khuan ya tu ye Ẹdo mu. Then you went to an Oghian Ọba platform. You saw Oghian Ọba on your show, you embraced him. If you get sense, that boy sef as he come, the way you take born am. The way you take born am, no, you give am, you dey embrace am, una, after you be, Osanobua, ovbi edigu ogele, udigua. Uzua. Wa vbe ne ọmọ zuọ imudia wa mu picture. Wẹ ne ọ ma vbe tan, I ma miẹn wẹ ne otọ. Ọ ma vbe tan ghe ne ọvbokhan ghe Jerry. Wẹ na vbe tan sẹ Frank Ọmọzuọ. What a shame. What a shame. And another thing I want to say here. Esther Edokpayi, lady of song, enough is enough. Esther Edokpayi, stop whatever you are doing. Enough is enough. Stop this nonsense you are doing. Do you know why? Do you know why wetin I dey call nonsense wey you dey do? Esther Edokpayi, u ka ladian nẹ, u na do rinmwian ivbi Ẹdo ya. Ikhuo Ẹdo wa la ẹre ya tae. Second time, third time again, are you okay? Are you okay? Osanobua ma yan khin ne ọ gbe vbe rere kpakpa, ọ guọ gbele a. Let me tell you something, lady of song. You have people that love you. You have people that love you genuinely. Forget say you offend some people, but they don't hate you. But they are still angry because you are somebody like me. But I never hate you. I don't hate you. I hate you, my sister. But stop this nonsense you are doing already. Coming out to beg on a daily basis is a no. Uyinmwẹ ọkpa, uyinmwẹ agbava. Anybody no ma take ẹvbo ni ya wu ya vbe ovbi ẹdẹ, let them go and kpai theirself every day. A wa be hia. Iran na wẹ, u gha vbiẹ show, iran ma, u gha vbiẹ show vbe ẹvbo ebo, iran wẹ iran rre, a wa ru 20 ọvbehe evba ni, ku nian. Ne uwẹ gbe avbiẹ owa ebo dee. Emwi a dọghe oya, wọ ọghe oya. Enough of all this nonsense. Look at, even after you came out to do that video you did, u do a rinmwian again. Look at the way they were still insulting you. All these useless women. Ne ọ ma rẹn ne egbe avbe ni okhuo na. Wa ta ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ yi. Usun iran na ni do atọ wẹ e Lady Osongi wẹ ikhuo ni vbe ẹvbo ebo gua mu egbe. Ni wi iran ma ghi sun uwu yọ nẹ, iran ma ghi yo ovbi iran ne ọ diọn ya ha ẹre nẹ, rhunmwuda ẹmwẹ ne u ta. I wẹ vbe kharọ, are they not on the same social media? Vbe Frank Omozuo fi ukpẹ gie gua ẹdẹdẹgbe. Are they not the one bringing Ogioba to their platform on a daily basis? They are all the one that goes to Frank Omozuo's platform on a daily basis, and they will say they are Edo women. They are, oh yes, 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 yes. E Frank Omozuo a mu ẹguae rre amẹ nẹ ta. E Frank Omozuo a mu ẹguae rre ya sẹ egbe, ọ kha ya fẹfẹfẹ ni ghi ru ugbẹkuẹ. A miẹn ne Frank Omozuo ta, wa rhọkpa ma ladian ne uwa do ta wẹ gẹ. Wa ya vbe evba ni, wa ya gbele ogiẹ. Ne uwa gbe ọmwa agbọn. Ne Oguọba gbele emọ ye uwa o. Vbe e Lady Osongi a ta yi. Ọ khian Ogioba. Osa ne u ku mu ye wa khin ne ọ viẹ vbe ikpakpa, I gha bọ la uwa egbe a. Ọ gu gbele uwa. Ne ọ wẹ irẹn kue, ọ kue ye otọ kẹkan, ẹbọ ẹdẹ uwa ye ukhiọ ẹre. Since wa wẹ emwi ne Lady Osongi ta, wa te gua mu egbe vbe ẹvbo ebo. Uwa sẹ uhunmwu vbe agbọn, ọ gu gbele uwa. Since wa wẹ emwi ne Lady Osongi ta, wa khian sẹ uhunmwu yọ, rinmwian first time, second time, third time. Wa. Ovbi uwa ne ọdiọn, wa gbe wa. Wa gbe ovbi uwa ne ọdiọn wa yọ. Wa ye obọ uwa ru ọ ya vbe egbe ivbi uwa. Na miẹn ke na rẹn wẹ iyo, ene Lady Osongi gele ta na, ẹ ma o. Avbe ikhuo eso ni wẹ iran mu ye otọ, vbene Lady Osongi ta wẹ sorry, sorry sẹ, ne iran wẹ iran mu ye otọ, vbene a wa gualọ ya suẹn ye obọ iran gbe, iwẹ vbe iran ne vbe egbe mu ne iran biẹ. Since wa wu wa rrie, wa ya si ọwẹn rri. Ẹ o, nene Lady Osongi tẹ mwẹ, ọ wẹ vbe tuagbe. What is wrong with you? What is wrong with you? Mẹ superstar. I miẹn ẹgbe ukpẹ, I miẹn ẹgbe eva ya wẹ nonsense. Mẹ I wa ladian, ebo, I miẹn mẹ ghi do mu ẹbọ gbe, I wa select iran. Iran ni wa ta wẹ, I no like the apology. I wa viọ ivbi iran, I do mu ogun gbe iran. Ebo de, e career na to de. After all, obọ wa de, vbe a vbe career. Abọ wa di bọtọ, ẹ ghi career vbe sẹ. Ẹ ghi avbe obọ yọ. Ogun ọgbẹn ne ọ ma understand. Ogun khian gbẹn ne ọ ma understand. Who no understand, he no go die better. Ivbabọ khian la emwa ne ọ ma understand egbe last can check up. Ọ ye te Osanobua vbe rẹn vbene egbe ya bali mẹ hẹ. Mẹ gha musician. Ẹmwẹ ne I ma ta fi ẹwe vbe ye ọmọ nu because of hatred. Because of hatred, because wẹ, e Frank Omozuo wẹ ne Edward ne ọ mu wig gie irẹn. Ọni wẹ mu gie irẹn vbe na ya ne Destiny de wig gie irẹn. Ọ gbe Destiny ba. Ighẹ Destiny nọ ẹre kherhe. Ẹghẹ mẹ na tama uwẹ wẹ nene next time. Ẹghẹ u na kpe bu e Frank Omozuo na. U na ho ghẹ I ma ni ta. I na wa miẹn uwẹ ye mwẹ ban. I na wẹ uhunmwu dẹ ẹbọ ẹre na khin. You never listen to me. Wẹ sef a lady of song. As a superstar, you have to distance yourself from a lot of people, from some set of people. Frank Omozuo will come out on daily basis. Ovbi iye uwẹ wu. Okay, wa ni ivbi Ẹdo ni vbe ẹvbo ebo na. Wa ni debe Frank Omozuo na wẹ, I ta lady Ashawo, a gha ta wẹ na kpa, emwi mẹ gua mu egbe vbe ẹvbo ebo. Ọ na vbe do rinmwian, wa wẹ rinmwian ne ọ rinmwian, wa wẹ ọ ma ye sẹ, wa wẹ sokpan ovbi uwa ye uhunmwu khu yọ ẹre nẹ, wa ke irẹn ghe tọ rinmwian. Wa wẹ sokpan ọmọ ne uwa ye uhunmwu, wa biẹ ye uhunmwu khu yọ ẹre nẹ. Wa ke do rẹn wẹ ọ rinmwian, right? Okay. Do you also now know when the same boy, that idiot, Frank Omozuo ni, not a nonsense. Do you also know he was once a benefactor from Destiny Ebagua? Just because of her, for no reason. Iran ma gui, iran ma khọn. And those of you that are angry now with Esther, iwe emwi ne ọ ta, a do vbe ẹvbo iran ma ta ẹre vbe ọnii, ọ ye do rinmwian vbe wa wu wa kue. A ru uwa ẹre ne Frank Omozuo wẹ Esther ẹre. Ovbi iye Esther na wu, ovbi iye ghi wu, ọ vbe mortuary. E Frank Omozuo na gie ọmwa ni ya snap e boy ni vbe mortuary. Vbe a ye ukpo gu ẹre, ọ na do post ẹre social media. They go do you. wa gbe ovbi ẹmwẹ wa. Ovbi iye ne kherhe, the same blood, the same papa, the same mama. Ovbi iye ghe ọ lẹtin ghi fi ya. Emwi ne ọ ye evun kherhe ovbi kherhe, ọ ghi fi ya. Frank Omozo went to the extent to send somebody to that mortuary, somebody that is very close to Esther, that is very close to her family, went to that mortuary. Iran na ya snap boy ni kede na gbẹn date ne ọ wu, a na gbalọ yọ wẹ. They went and snapped him. Iran na send the gu hun down now. And most of you women that are saying, "Oh, yes, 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 wa khin, wa support him down." You people are still going to that same platform. Vbe wa ya support a boy na. Ọde, ẹsẹ wa ye, ọ vbe do gbe uwa gbe, uwa gbe emọ ne uwa biẹ. Ebo de. Let's start now. Ne boy na kevbe ovbi ẹguẹ. Wa ma he miẹn ọẹn. Wa ma wu wa sun wu yọ ne uwa ya ru video dẹdẹ gbe wa, ọna ghi ma o. Ebo ẹna dẹdẹ gbe ya fi ukpẹ gie ẹguae o. Ọna ghi ma o. Moderator, wẹ te viẹ emwa die odukhun. Abeg, if I bring you come up, mute. Wẹ te ka viẹ emwa, wẹ te viẹ emwa die odukhun, moderator, for now. Please, anybody know why we're here, please drop that person immediately. Mute as you are coming up, mute. Ọ i wa feel uwa ya kua. Ma tie uwa ọkpa ma. I need anybody's opinion. I dey do my video. I want me only one dey collect wa. I don't even need any opinion. 'Cause opinion wa fear no. Wa give opinion emwa na? Wa ya we mi obe bi eke. Esu wa eso kina, you people are esu. Esu wa. Esu wa eso yo, esu da wa ki. Esu, ehe, wa love you. No other man, ọmọ no more. Kọye. La wo anybody do dia. Ya mu fi ya me. Ne uwa mu fi di vbe ọ viọ ẹkun di ne u ye ke ha, ẹpẹdẹ. Kọmẹ ba tie aro kpa wa last check up. A contribute what? A contribute. A contribute vbe platform mẹ because egbe mwẹ yọn gbe. Uwa da mwẹ, uwa viọ ẹre yọ. Wa ghẹ vbe do contribute. Uwẹ ghẹ vbe agbọn khian do contribute yi. Mẹ gu uwa bu emwa ne ọ ma gọnre. Ma vbe uwa gba zẹ vbe social media vbe TikTok. Imọkpa ẹre wa ka lọ ẹkua nẹ, do a die odukhun wẹ te a dee because e contribution gu wẹ, ọ ma count. Ne imẹ wa ka lọ ẹkua ni, ọ wa count ẹgbe okhuo. Ma sa, a na khin na. A use a 316 nene emwi na. Egbe ọ mu uwa i lẹ vbe, ọ wi viẹ na, ọ ma da. Ka wẹ ka biẹ si o. Eya lẹ. Ani mẹ a ta wẹ a de do ta, mẹ ti wẹ ma. U da mwẹ ọni ma ye sẹ wa do contribute mẹ o wẹ dẹ. Wẹ ka la dukhun da mẹ to a do contribute, ma na miẹn wi mẹ wa gbọn na, a sẹ ne a do contribute oghe. Ọ gha contribute na, contribute ya ti ẹ contribute. Ọ gha contribute na, ọ ye ka ọ ya ru emwi, ọ ya ru emwi dan. Ọ ya tie hi, I wa like enu wa ru iran na, a vbe viẹ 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 fi gboko mu. Esther, please stop this already. Don't beg anybody again. Don't beg them. After all, ini ghe ya vbe video abada gie ẹmwẹ na. Avbe empty vessel, empty vessel. Avbe ikhuo ni vbe ẹvbo ebo nọ, ẹ gi iran fi igho. Iran i wa rhie 50 euro, iran wa fian dollar. Iran te wa fian 50 euro ni, ne iran fian ye 1 dollar. Iran te wa ye 3 hours fiẹ. Wẹ a ghi gha gbọn fi ọ viẹ nọ. 50 euro fi wa. Ini igho wa fi na ni, ọmọ na ẹmwẹ na. Avbe ivbi ẹsọn a miẹn uwa. Avbe ivbi ẹsọn a miẹn uwa last check up. Unu uwa, egbegbegbe, egbigbigbi, unu irẹn gha de vbe uwọnmwẹ irẹn, wẹ wẹ ghe ọmwa agbọn, unu ẹre ghe ọ viẹ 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 ne ọ fi kpoko mu. Unu irẹn gha de ta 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 ta. Lady song, ma fi inu wa ya wẹ bọ, oghi ma gba mu pe, wẹ a ghe emwa ni guan na, irẹn ma ye show dẹ. A ma tọ ya fi. Ọ vbe manage sẹ evba, ọ viẹ nọ. 50 naira, 50 euro kẹkan, ọ vbe ya fian. Ọ vbe ya gualọ free drink ne ọ wan ba ẹre. Avbe oya agbọn ye emwi, avbe ọmọ izan mwẹ, they can zan for party. Ikhuo ẹvbo ebo eso wa gele gua te mu egbe a. Ẹnu wa na wa kuẹn, shawa shawa yuru. Ọ gha tu yọghọ yọghọ yọ. Yọghọ yọghọ yọ, ọ ye na ihuan ni ni sẹ ebe esu, a ta la kpa miẹn ọbe erhan. Yọghọ yọghọ yọ, yọghọ yọghọ yọ, agbido, alẹ, ẹ wa kun ye egbe. Wa kuẹn ye egbe, electric, Osanobua ne gie uwa ye style ya sikẹ electric. Uwa wa kaka ye mudia gbrr. Wẹ a wa miẹn eso, a wa mu ye urhu. Ọ ye na ghe sogho sogho. Eo, Mummy Didi Canada ni ye mwẹ. Wa tọ vbe agbọn. Wa ye ọmọ ma, wa ye igho ma. That's my lovely, beautiful sister. I love you so much. Ọ gha tie yaga, yaga, ya. Iye, wẹ a wa miẹn ring isi, ikpia bi sise, ring ọkpọkpa na, ọ gha rre ikpia bọ ọkpọkpa, ọ ye gbudugbudun, ọ ya gbe ubi ye ọmwa, ọmwa ni ẹ i yọ vbe coma, e coma vbe 46 years. Ikpia bi gbigbe ring wa vuẹn, ọ i wa viọ obọ ghe odukhunmwu, ọ gha ru ga yan, uwẹ ghe ọmwa agbọn, uwẹ ghe ọmwa agbọn, ghe ọmwa agbọn. Igho na ya vbiẹ nene, igho ne gọọmenti vbiẹ nene ne ọ ya koko ọmọ. Ọ ya dele shawa shawa ye egbe, ẹgie ọre mwẹ ọ gha tie na gold I dey wear. Na gold I dey wear. I no be Ahmed. E gold wa ko ye egbe. Ọ viẹ, ọ viẹ, vbe ọ na go ru. Emwi na ni, ọ ma sẹ, wẹ a ya khian ẹn. Sokpan ebo ma khu wẹ khue nene, emwi iran wẹ iran dọe. Amọ ezi avbe vbe five ivbo nọ, iran wẹ iran de gbọna. Uwa guọghọ. Now that's still the tag. Vbene uwa ya ya wẹ Lady Asong na ghi na go forgive our soul, ẹ wa ya. Ni wa ta ẹvbo, na I forgive even after you do him here three times. What is wrong with you people? Wa na e fi ne Lady Asong, a ru wa ma ye ku wa ma. Ẹ wa ma e fi ne ẹdẹ. Wa na wẹ te uwa gbe ẹkavbia. Wa ma e fi nẹ, ogun ọba wan, uhunmwu Lady Asong ọ khian to gbe uwa. Uwa gbe ẹvbo ọmọ gbe ẹvbo igho ebo ede. Ẹ o nene Lady Asong ẹ o. Osanobua, Osanobua, I wa re superstar ye wa ru ẹgbọn na. I wa, go, I wa be ẹwẹ superstar vọ. A wa ya feel ẹwẹ superstar, ya feel ẹku wuya. Ẹwẹ superstar ni wa viọ ye otọ, I wa fi ẹre yọ wa guan. Oya, let's go. Ọ mwẹ mwẹ eva vbe uwu emwi adan na yan. Ọ mwẹ mwẹ eva vbe uwu emwi adan na. Ẹ, mẹ i yan first time, second time, third time, fourth time ya vbe egbe ladian. Ogun mẹ khin do ya khu ọmwa kpokpa. Gbogbo, gbogbo, ebo ede. But everybody not be the same. But let's be sincere to ourselves. A vbe miẹn ọmwa na rinmwian emwi ne ẹkue a. Ọ wa miẹn ọmwa na rinmwian emwi ne ẹkue. A miẹn ọmwa na gualọ iyobọ. A miẹn ọmwa ne emwi ne ọ ma ye, Osa ne erha mwẹ, u do gha ro lagha. A vbe miẹn ọmwa na rinmwian emwi ne ẹkue a. Osa ne ukun ma yan wa khin ne ọ viẹ vbe ikpakpa. Wa wa la ẹvbo ebo, wa wa gbọn fo. Ọ si ẹwae vbe a wulo kpaikpai. Wa wa la ẹvbo ebo, wa wa tie ne uwa ye. Inu uwa rre ẹvbo ebo mwa na, ne a miẹn wẹ gbegbegbe. Ẹ coffee, ẹ coffee uwa, a mu ye owa. Emwa na khian mu coffee yayi. Wa eso a wa wu vbene uwa mwẹ unu sẹ gigigigi, a tie ne uwa ye, wa wu sẹfi, ebo gie owa. Ebo a gie owa, ẹ wẹ ẹkpẹti wa wa, ẹ gbe okhuo, a vbe yeye ethical people, very yeye ethical boy people, ebo, a vbe, ẹ wẹ ẹkpẹti. Wẹ wa go wọ yo na, mama na, even the mama na wa gallant, so ma gallant every ọkpa, unu ọ ye vbe uwọnmwẹ. Ye wu vbe akhuẹ, a kie coffee ọghẹ because iran gu ẹn wa nẹ. Iran gie ọnrẹn nẹ mu nẹ kita ne ọ lalẹ, ne ọ lalẹ. Iran gie ọnrẹn mu nẹ kita vbe ologbo ne iran lalẹ. Ẹ, vbe a tie ẹre mu ọghẹ nẹ. A mu ẹkpẹti kaka mu ye otọ. Iran wa mu ye otọ, iran wa ghe iran kpa ne asọn ebo ni vbiẹ vbe ẹvbo ne ọ ma agbọn. Iran tọn ne otọ, iran mu ẹkpẹti evba ni vbe. Mu ọmwa vbe ne ọ rẹn ne egbe yọ. Ovbi ẹvbo iran ne ọ rẹn ne egbe ne ọ do otọ. Iran mu ẹre evba. Avbe nonsensical boy, unu iran ka de. Vbene a miẹn wẹ iran wu dẹ. Useless set of people. Vbene okhuo na wa rinmwian sẹ, what the fuck is wrong with you? What the fuck is wrong with you? Go and kpai yourself. If you say you no dey gree, Lady Asong do first apology, second apology, third apology. You say you no take am, oya bring out your pikin, your first child, your first son, or your first daughter. Your sisi salọ ẹrẹrẹ gbua. Sisi wẹ uwẹ ikue ni. Your sisi salọ ẹrẹrẹ gbua. Yo, obọ wẹ wọ ya vbe gbọmọ ne u biẹ owa. What the fuck? Me, I see you come out again. Lady Asong say, Ivbi Ẹdo, Ivbi Ẹdo, avbe Ivbi Ẹdo vbe ẹvbo ebo wa ya bọ mwẹ. E saga ni a saga wẹ. E saga ni go before, ọgha infinity saga. Ẹzẹ saga, wẹ saga, da fẹ saga, wa ya ebo ede, I wa gbele ya kugbe. Ke emwa ni wẹ iran kue oku wẹ, I wa gbele uwa ya kugbe. Ebo ede. Enough is enough now. The thing is really annoying and it's provoking. What has she done? Fo u na ma miẹn vbe agbọn dee. And she has been coming out to say, emwi irẹn ya ta. This idiot motherfucker, Osarẹn ne ovbi iyeke ẹtin, ne vbe lẹ emwi wu ne ogun gberra. Ne vbe vbiẹ emwi la fian wu. He came out to change the whole thing just because of eto. Just because the Destiny ma mu eto gie edede. Edede ne ọ mu khian, ne ọ tie okhuo. Wẹ mu picture ọghe emwa na, ọ sẹ uhunmwu ughe nene uhunmwu dan. E Osanobua, a sẹ ya mu picture yọ hẹ o, baba. E, irẹn vbe ya fuck up vbe na. Picture na, I wan look for it. Picture na wẹ ko gbe u, vbene ẹwẹ ne ọ wan mọka. Ọ sẹ uhunmwu vbe agbọn, ivbabọ fi ẹkun lele uẹ. Osa ye vbe ne ovbi iyeke ẹtin ne ọ hua. Ebo mwẹ, I hua gualọ ebe mwẹ vbe ebo. Ẹdẹ egbe uwa tota ye live video, azẹkpẹ wẹ vbe wẹ nọkpa vbe tota ye live video. Edọnmumu nọ rrọọ. Ke uwẹ ke Edọnmumu, what is the difference between the both of you? Egbe na pẹrẹ, egbe na pẹrẹ, de nọ i ma sẹ uwu uwa eva. A na khin na i, oh, a na khin, Sister Loveth. Okay, ọ gọ mwẹ na hin. Hello, Loveth. Loveth o. Rẹn ma ku ẹre ladukun, ẹ ya ne ẹrun, ọ ye vbe tu hiọ. Ẹ ya ne ẹrun, ma họn vbe tian wa ne ẹrun, ẹ mute nian. Ẹ mute. Wa wa ba, wa wa yọ ẹrun, wa wa pum. Ovbi ọnde yi, a wa kpẹ khian ya wẹ vbe mix. Emwa suẹn gbe ye the track. Ma san, cause wa vbe yan odukhun, wa vbe a wa yan odukhun. Tafia uwa bugbe. Mẹ ma miẹn ẹmwẹ ne ọ vbe mu phone khian, okay, u watch video, ma ẹghẹ ne u ya send request. Ẹ kere evba ni Tafia kekpa, iwinna rẹ. But a ghe ọghe uwa, ọghe uwa vbe uwa ni san. Ọghe uwa vbe uwa gbe ọghẹrẹ ọghẹrẹ wa ghe. Efa na mọ tie ma suẹn a vbe uwa ne evba vbe Tafia, Tafia na wa ru. Wa ẹwẹ vbọ. Efa na mọ tie wa vbe uwa eso. Wa, uwa rọ, wa ghi, okay. Do u ma ho ne u ye mistake ya piọ. Wa ye, uwa eso kiza. Wa de phone wẹ, u ye mistake ya send request. 'Cause a ke send request, wa click ẹ, u do send request. Eh. Deghẹ ọ rọ wẹ i gha rre FYP ne uwa ghe. Rhie dọkpa i wa rhie vbe ẹkpẹtọkpa, uwa ladukun, a wa bẹghe picture, wa de picture, maybe wẹ fake account. Wa la e, wẹ mẹ Tafia mu wẹ ladukun. Before you know it, uwa suẹn nene ubi egbe pun, pun. Vbene lọleke ya nene ubi egbe, Efa na mọ tie. Efa na mọ tie wa rhuan wẹ. U miẹn ke vbe a oghe. Wa ghe iran remix ẹre khian, iran wa kpẹ khian, ọ pun pun, a de mess, ọ pun, ọ pun. Ye emwi ne iran ru vbe nene TikTok, iran gua remix ẹre kakabọ. Wa vbe a gbe mwẹ hin vbọ, uwa tua gbe gbe so. Osanobua ne erha mwẹ. Platform gbe, a gbe la wa lo du. Mẹ ku vbe ọni, ma na wẹ, ẹ gbe okhuo. Ẹre, ma gie ọhun, ma wa wẹ ne u do ta yọ. Ne uwẹ a ta ọ, sẹ ne imẹ a ta na. Uwẹ rẹn egbe, uwẹ rẹn egbe. Ne imẹ a te ta na, vbọsẹ u ma na ya vbe owẹ ne uwẹ ta ẹse. Ẹ, uwẹ kha Loveth ọtẹn mwẹ, mẹ wa rẹn wẹ vbọ. Ighunẹ, ẹ oghe, the truth has to be said. Too much of everything is bad. This woman has apologized for three times, good three times. Wa wẹ ẹ o, wa wẹ ọ ma ye apologize sẹ. Wa wẹ ne ọ ya apologize ye na. A vbe apologize, wa gua apologize. Wa tobọ uwa, wa gua apologize ya. Wa na tie apology. Wa tobọ uwa, wa offend ọmwa, wa vbe gbe ọmwa ni ba ẹre. Wa eso, a na khin. Ivie dọmọ, you are saying the truth o. I don't like what you are doing. But Ivie, when I get it, wẹ gbinna nọ too well, Monica. La wa mu fi ya mẹ. Oh, Osanobua. Wa ghi mu fi, nene moderator vbe uwa ru vba ẹre. Ne u na gbinna nọ tuẹn. Mẹ tama uwẹ ọtẹn mwẹ ọre okua. Ẹ uwa zuọ. Mẹ ma gba vbe iyi mẹ ghẹ tọ ẹre gie mẹ. Ẹ uwa mwẹ mwẹ. Ovbi iyi mẹ ọkpa lu wa hia, wa hia, o lẹga wa. Then I ghi vbe do vbi obọ baba. Wa, uwẹ ohu avbe agbọn. Ovbi iyuẹ vbe odaro okua, ọtuẹn vbe odaro okua. Okua gbua, ra igbinna gbua, igbinna gbua. Mẹ ne ọ wẹ, my brother. Vbene ọ i zuọ sẹ wẹ dọmọ, ẹ party ẹ dọmọ, a tie okhuo dọmọ, wẹ call mommy. Iran zuọ gbe ghi iran na, ọ gbinna nọ tuẹn, ne u na gbinna nọ tuẹn, mẹ tama uwẹ wẹ ima mwẹ okuo vbe ẹgbẹ a. Ra okuo, ovbi iye mwẹ ọ mwẹ okuo a. Obọ ovbi iye imẹ ọkpa wa 100 sẹtin mu mẹ gba ẹre. Igbagbẹ ne ima kevbe ẹgbokhuo. Arhuẹn ọkpa wa guọghọ ya khian gbogbo, gbogbo, gbogbo. Ẹ, odẹ ne imẹ do ta ne ọdafẹn mwẹ ma tama uwa na nian. Ovbi imẹ ọ ladian na, ọ wẹ okhuo ne irẹn vbe ye owa rẹn gbe ẹtẹ ẹghẹ gian mẹ, ne uwa khin sunu ugbo ba na, wa wulo vbọ. Wa wa rhie uhunmwu uwa, wa rhie esuẹn. Ne ọdafẹn ke tama uwa wẹ irẹn gba vbe okhiẹn, and it's true. Ovbi iye mwẹ. Ma bẹghe vbene ọ wa guan ni vbe social media ni, emwi ekhọe ye. And you see that Monica talking to you on live video. She, Monica sẹtin guan vbe call. Monica nọ sẹtin guan. Monica can just sit down with you and be looking at you. Ẹ guan. Monica no be person wey dey talk. So anything wey una wan believe, ọ wa mu khian, ọdafẹn ne ọ mu igho ye ọhun. Ọdafẹn ne ọ vbiẹ ye owa, Daddy Cool. Daddy Cool, my big Daddy Cool. Ọ wẹ ne uwa sẹ uhunmwu, ọ wẹ ọvbokhan irẹn ma wẹ, and it's true. Ọkhọ ne ọ bo igho mwẹ khian o, uye emwi ne ọ bo ta yo, ọ bo ne ọ hua, ọ bo ne ọ mu ẹbọ gbe ivbi ẹre. Ọ bo ne ọ mu ogun gbe ivbi ẹre, emọ ne ọ biẹ ne ọ ye kia ebiẹlẹ. Ọni wa khian do vbiẹ ẹmwẹ ne ọ ta. Ọmwa ne ọ wa ti ladian emọ ne okhuo ne uwa biẹlẹ nẹ, irẹn ọmọ ne okhuo a die ẹvbo ebo. Okhuo ni na bi ivie eva nẹ. Okpia ne ọ wa ti ladian, ovbi Isembe na wa ti ladian ọghe ọbo, Isembe, ọ ghi wa ladian, ọ na wa mu ogun gbe ivie eva ne ọ ye kia ebiẹ. Ogun emwi ya, ọ wa gbẹn ma irẹn ghẹ emọ ni. Ọni wa ka ye ọmwa na gbọn, wa ma rẹn ghẹ te ọni mwẹ mwẹ. Wa ma rẹn ghẹ te ọni mwẹ mwẹ a. Ọbo ne ọ ma miẹn ne egbe ẹre. Ọbo ne ọ ladian do asọn vbe ẹdẹrriọ, ne iran gha blog ọ wẹ, ọ ladian wẹ ne irẹn kpa, ọ ghi khian deport irẹn. Okpia ne ọ wa ti ladian, okhuo ọ na koko igho, ọ na ya mu ọvbokhan ẹre, irẹn ọkpa ọ na ya mu igho ye ọhun vbe otọ ẹgbo. Ọ ghi mu igho ye ọhun vbe otọ ẹgbo. Ọ na mu nene okhuo a die Eko, iran na koko do a live. A ghi zẹkpẹ, ọ na vbe ebe ẹre ladian, vbe emwi ya ladian. Ya mu nene okhuo, mu a die ẹvbo ebo, ọ na mu a die Holland. Okhuo ni iran mwa, ọ bọ vbe ẹvbo khan rẹn, ọ gba ru photoshoot. Ugbẹn eso, iran ru photoshoot vbe uwa. Ọ ra iran na ru nene photoshoot. Iran ma na ru vbe uwa vbe Holland vba, iran ru vbe ovbi odẹ. Iran ma ru vbe ovbi odẹ, iran ru vbe ọkpẹnzẹ. Emwi iran ya ru photoshoot ọghe iran. With ẹko ọvbokhan rẹn. Ọ i wa ye obọ, obọ obọ wa diguẹ, ọ ye obọ ra ọvbokhan ẹko. A na do miẹn, ọvbokhan rẹn na do biẹ. Ọvbokhan rẹn ghi biẹ. Rhunmwuda wẹ ọbo ọmwẹmwẹ nọ. Ebo ẹre ne ọ vbiẹ ye owa, ọ khin ta, ọ wẹ vbe irẹn mwẹ video, iran kpa vbe iwinna nẹ, nene ebo ẹre wa ye obọ ya kan ọvbokhan irẹn, emwi ọ ru ọvbokhan irẹn, wẹ vbe so ghe nọ. A i wẹ ne ọbo vbiẹ proof ladian, ọbo ma miẹn proof vbiẹ ladian. There was no proof. Ọ wẹ, imagine a man ne ọ kpa avbe otọ ẹgbo ya vbe okhuo. Ọ ma trust ọvbokhan ni, and they have been dating for years before they got married, before he married her. If that kind of man could stoop that low, ọ khian kpa wa vbe ọ mu camera, ọ na fix camera ye bedroom, toilet, and everywhere with their house. Then he came out on social media to accuse that woman. He came out on social media to accuse that woman. I wẹ ebo ẹre nọ rent one room vbe owa irẹn, ighe ọ hu ọvbokhan irẹn. I wẹ irẹn fix camera lele ya camera rọ. A i wẹ ne ọbo mu camera ladian, e camera nọ mu e proof, a na wẹ ne ọ mu e proof ladian. Ọ i mu e proof ladian. E bedroom, a bẹghe, a ma bẹghe okpia, a ma bẹghe okhuo, a ma vbe bẹghe panty. The only thing na bẹghe, ọvbokhan rẹn ikhuẹ nẹ vbe bedroom, irẹn ovbi ẹvbo. Ọ na vbe ukpọn, ọ ghi khuẹ nẹ, ọ diọn ye, ọ deghẹ iran ye, ọ na la owa. A ma bẹghe okpia ni, ọni wa ta, wa ye ẹmwẹ ne ọ ta ye ọmwẹmwẹ. Rhunmwuda wẹ, vbe ude ne ẹmwẹ ma na gba, ọ na wa deny emọ ivieva, ikpikpia ye nene okhuo biẹ, ọ na wa deny emọ ni, ọ deny emọ ni as if that was not enough. Ọ na suẹn mu ẹbọ gbe emọ ni, te ọ wa ye ya sẹ ne emọ ni, emọ ne ọ ye kia biẹ. So, wẹ tama imẹ nia, dọmwa ne ọ ghi ọmwẹmwẹ, dọmwa ne ọ ghi mwẹ ẹmwẹ nia. Vbe uwu uwa vbe ọbo, wẹ ne ọ believe ọbo kẹkẹ vbe ọbo. Ọmwa ne ọ wa sẹtin ladian, ovbi ẹre. Ọ ma ka biẹ. Ọmọ ni wa, okhuo ne ọ ya ma rre. Ọ na do hanmwa, ọvbokhan na do hanmwa, ọvbokhan, yọ vbe mu ọvbokhan die ẹvbo, ọvbokhan na do biẹlẹ ivbi eva. Ẹ i rẹn ghi ladian vbe social media na mu ẹbọ gbe emọ ivbi eva ne ọ da wa kẹ emwi dee. So, ke uwẹ ne ọ ye ẹmwẹ ne ọbo ne ọ hua ta, ọbo ne ọ ma miẹn ne egbe ẹre, ke nene ọbo, de ọmwa ne ọ ghi zua sẹ uwa eva, ẹ ọkpa wa eva khin. Ọ wẹ ke ne ọ wẹ nene emwi ne ọ mwẹ mwẹ ke ne ọ kpe yọ, ọkpa wa eva khin. Ke ne ọ kpe obọ ne ọ mwẹ mwẹ vbe ọ gbe, ke ne ọ kie yọ, I wa ọkpa wa eva khuọnmwi o. Ọmwa ne ọ mu ye ẹzẹ, rẹn vbe mu rre o. Ọmwa ne ọ lu uwọnmwẹ, ne uwọnmwẹ ka win so. Wẹ ne ọ kpe ma ne ọ mwẹ mwẹ, ke ọ mwẹ mwẹ ne ọ gbe yọ, I wa ọkpa wa eva khuọnmwi o. Wẹ vbe ọbo, wẹ ne ọ ye ọbo yi, emianmwẹ ọkpa wa khuọnmwi, wa ya wu. Wa ya gba oghe gbe uwa, ẹvbo uwa ma gba. Ebo ẹnẹ ne obọ mu oghe ba, ọnii ghi ladian, ọnii na so. Eo, I don do am o. And me and this woman don't even know. I no dey even dey greet her for my good morning, ma. Good morning, ma. Even ọbọ, ọwọ ọbọ ọ neglect okpia na. Ọbọ neglect okhuo na, ẹguẹ wẹ ne ọ kpogbe so, irẹn vbe guẹ de emwi mwẹ, wẹ ne irẹn gu irẹn de emwi mwẹ, a gha dọ vbe igho ni rẹn. Ebo ẹnẹ i zẹ viẹ. Ọbọ nọ, see, Esan people, Esan ole. If to say una no stupid, uwa ma zua nene ivbi Isẹnbe. Ne uwa guọgua. Do uwa ma zua Isẹnbe. Ọbọ wey carry Erhomosele come out. No lie wey no lie for Erhomosele head. The only superstar wey una get for Esan. The only superstar wey una get for Esan. Erhomosele, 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 Erhomosele. Esan ole, ole. The only one superstar, a great legend wey una get for Esan. Ọbọ na ghi muẹn ladian, a miẹn oghọ ọkpa ne ọ ma ta yọ egbe. A miẹn ogun ọkpa tin to de, ọ ye mu ẹbọ gbe Erhomosele. Erhomosele i mu ukpa mu uwẹ mwẹ ghẹ, ọ mwẹ mwẹ nọ. Uwa vbe ọkpa, uwa tama mẹ, uwa ma rẹn ghe ẹbọ na, ọ mwẹ mwẹ nọ. Ovbi Enobaga vbe ẹvbo khinmwi. Iye ọgbẹra, iye na si ẹmwẹ mwẹ, irẹn ọkpa vbe ma, irẹn ọkpa, but emwi iye ni ke ya, ẹ ya wa mwẹ mwẹ, iran vbe biẹ miẹn ke. You wey come from ẹvbo orinmwi, una no know Enobaga pikin wey be ọbo, Jonathan. Una no know Enobaga pikin, ke Enobaga ke ovbi ẹre ne ọ ma vbọ, ẹ ta kpe ma khu iran vbe ẹvbo orinmwi. So you wey be Esan idiot wey dey believe say because say you hate my lovely sister Monica, then you are a fool like ọbo ne ọ ma miẹn ne egbe. Ọbo that brought out Erhomosele, the only great legend wey una get for the whole of Esan. No lie wey no lie for head. So you wan believe ọbo for wetin he dey talk? No be as dem see, as na help. My sister husband carry am come, la wo don viẹ emwi ye emwa na. Ọbo even use the man talk, he say Monica very nice. He say go dey give am food. He say food, you no use am stingy. He say anytime, and he was not staying there o. Ọ ya viẹ emwi ye evba. He say if he still come, na him use the man talk am 3 years ago. He say if he come, if he still come, he bros house, which is Daddy Cool, Daddy Cool, Cool, Big Daddy Cool. He say if he still be there, he say Monica hotel am. He say Monica, the only thing, he say she sabi clean, she sabi cook. He say, but the only thing be say Monica no dey talk. He say very quiet. He say she can just, she no wan see anybody. She and her children just dey inside house there. He say as he just come, Monica just see am say, he just ring bell, say Monica tell am say, "Abeg, my brother, food dey kitchen. Eat as you like." Na him use the man take talk am. So, eba wa yayi, uwa mẹmẹ, wẹ ne ọ do guan ba wẹ, u gbinna rọ tuẹn. Okuo fo vbe ẹgbẹ uwa, ma mwẹ okuo vbe ẹgbẹ, ma gbinna vbe ẹgbẹ. Kọ, ovbi iye mwẹ mwẹ okuo vbe ẹgbẹ. Ovbi iye mwẹ ọ do wa cash vbe UK. So, do wẹ a sẹ uhunmwu nian, do wa ghi mwẹ okuo vbe ẹgbẹ, wẹ ya gbinna okuo ne ọ rre ẹgbẹ uwẹ. Ma gbinna okuo vbe ẹgbẹ ima. Ọdafẹn ne ọ mu igho ye uhunmwu, ne Daddy Kulẹ ne ọ ya mu igho ye Monica uhunmwu. Uhunmwu ne ukpo ne iran kherhe. Iyeke da la ẹvbo ebo, e Daddy Kulẹ da la ẹvbo ebo, owa dunmwu iran na miẹn egbe. Daddy Kulẹ is now 60 something. Vbe okpia ni wa wa ghe ni, ne ọ ye ka ini, ne khian ọma ni, is 60 something years wa wa ghe ni. 60 something years. Me and Egbe, I think Daddy Kulẹ should be 20, 21 or 20s. Na Kulẹ, Kulẹ J dey. Daddy Cool J. Cool it down, Daddy Cool. Ma wẹ, okhuo ni, okhuo ni ẹre ye wa. Hello. Hello, ovbi baba. Hello, my sister. Kọye. Igbe ni ọkpa yọ, u ma ghẹ. Ima bẹrẹ. Ẹzẹ dede, ọbo ne ọ wa ni vbe abọ fi ẹghẹ kun lele vbene guest fi ẹghẹ kun lele musician. Ghẹ, Ujere ọ ka vbe accuse woman kpa ọvbokhan soldier the woman gha khin. Ọ na wẹ ọ khian vbe lovbiẹ ke irẹn. Okay, yes, exactly. That was some years ago. Ọkpa, Mercy Afisẹ. Mercy, oh, exactly. He also laid that allegation on that woman. Exactly, you are right. You know say that woman come dey do video that time, remember, abi? Okhuo ni nọ na do a wẹ video, na do a viọ, na do a tie ẹbọ, na wẹ iran sue ẹre. Nọ na vbe a wẹ irẹn wẹ human rights, nọ vbe accuse ọvbokhan soldier kpa, wẹ ọ khian te vbe lovbiẹ ke irẹn. Okay, a miẹn ọmwa ne lovbiẹ ke irẹn, a ni irẹn wẹ ke irẹn winna. And all this while because of a camera, a camera ne ọ ma i ma na vbe ye court ba. Rẹn i wa miẹn Monica ọtiti nẹ vbe Facebook. Ẹghẹ ni, Monica, ọgbẹrẹ 5 years nẹ vbe Facebook na, ọ ke do ladian vbe ẹghẹ ni do a te nonsense. Just to bring her down. Erriọ okpia ya gbe. Ẹ o, Daddy Cool, wẹ gbe okhuo ne uwẹ sẹ Daddy Cool vbe, I too go correct. Egbe okpia vbe Daddy Cool, ẹ i khuo lọ, level na rọnmwẹ. Okpia, okhuo, Daddy Cool do rhie ọvbokhan since how many years? Uwa do gie ọvbokhan ma rẹn. So, ọ ma okhuo ne ọ rhie. Okhuo ne iran vbe gba, ne iran gba miẹn egbe vbe owa duro. Monica was still a girl. Daddy Cool was still a boy. Ne iran miẹn egbe vbe owa duro. Iran na do biẹlẹ, ọ ma iran ne ghankpan ghankpan. Emọ ya khian okhuo ọba khian gri kpa. Iye ki wa ta le, ya vbe miẹn, nọkpa vbe miẹn emwi ne irẹn vbe miẹn kue. Ẹgbẹ ye ni egbe, ọni mẹ ye egbe, ebo ẹni nọ do ta eba gbinna nọ tuẹn. Mẹ tama uwa ọtẹn mwẹ vbe odaro okhuo, ma gbinna okhuo vbe family ma, okhuo ọgbọ. Wa ka ya gbinna okhuo ọghe owa wẹ nẹ. Mẹ a mwẹ okhuo vbe ẹgbẹ. Ovbi iye mwẹ gbinna okhuo. Ọ sẹ uwu, vbe abọ la egbe vbe agbọn. Ẹ nọ ẹghẹ. Nọkpa vbe miẹn kue ghi irẹn ru, irẹn ma ru, irẹn ma ru. Ẹzẹ ye mwẹ ma gbọn ni khin. Ẹ ma gbọn, ẹ ma gbọn ni khin. Iran kpobọ ye ọbo, eni na miẹn miẹn wẹ ọbo, ọbo, oghe ne ọ rre agbọn nọ rrọọ. Ọbo ne ọ sẹtin ladian mu ẹbọ gbe emọ ne ọ ye ke biẹ, ọni ẹre ẹgba. Erọnvwọn sẹlẹ do generator ghi ye mu. Ọ wẹ, these are people, the same ọbo wey una dey believe so, he say una superstar, Erọnvwọn sẹlẹ, he say he thief the generator for ẹvbo khinmwi. Na ẹ ro vbe sa kpa ma ya khin la o, la ẹ mẹ ko na mi ya. Ẹ o, because iran ke ya khin ọghe Isebe. Iran na oppress ọtẹn mwẹ. U ma understand? Iran ke ya khin ọghe Isan, wẹ sẹ Zesan, wẹ sẹ ni na wẹ, vbe ke ni bẹ je. Wa thank God wa vbe stop that nonsense, if not, e saga ugbo wa vbe sun. Because nọ kpa ka ru vbe years ago. Ọ te vbe do ru. Ọ ghi mu elọlẹ ka die odukhun iran na suẹn azẹlẹ Isan. Ovbi o, ovbi o, ovbi o, ọ gbele uwu wa ohua. Uwa gbe ọ vbe agbọn. Mẹ wa, mẹ wa wẹ ẹgbẹra la ni, enọ ọba la ẹ khian rrọọ. Nene ọbo yẹn, kue ghe gbe irẹn vbe ughegbe. Wẹ gbe okhuo vbe iye mwẹ. Ọ khian te God bless you. Ọ wẹ God bless you. Ivbi Isan, ọbo come out 3 years ago, abi 2 years ago, say una superstar, Erọnvwọn sẹlẹ, wey come from ẹvbo Irin, say he thief his generator. How true is that? We are going to analyze that part. Sorry, but ọ khian te God bless you. Ọ wẹ God bless you. God bless you. Ọ vbe, wẹ ma bẹghe wẹ ma vbu, ọ gha ru ye uhunmwu vbene a gha wo wan. A wẹ ma vbu, ọ vbe mwẹ. Ọ vbe mwẹ nọ nẹ. Ọ, but ọ ma kẹkẹ ne ma ya yi ọmwa ne ọ ti wa mu ọvbokhan ẹn ladian. Ọ vbe mwẹ nọ, ọ vbe mwẹ. Ọ vbe lọ wẹ irẹn vbe rhie vbe ẹdẹrẹ, wẹ ne irẹn ke sẹ owa ni rre emwi lẹ. Okay, a i te lẹ, wẹ i bẹghe ọ vbe mwẹ nọ, a i te lẹ, wẹ a ta da. Ọ wẹ wa kpọnmwẹ ne ọ ya tie ẹre lọ de owa after vbe iye ivbi eva ni kpa vbe nọ vberriọ, wẹ rhie ke zẹ owa wọ ni lẹ. Ọ gẹ te gbe. Ẹ te lẹ. A na khin na e. Who be this idiot? Pride 56. Avbe emwa na ma rẹn na kpe. Mama, okay. Ẹ ye. Emwi ne ọ ya mwẹ yan ọdukhun, emwi ne I only contribute yọ ọghe this lady of song. Odọ ni mẹ vbiẹ ghe boy ni ọ do fi vbe topic wẹ vbiẹ ye ẹgue. Iran na wẹ, ọ wẹ ikhuo ni rre ẹvbo ebo gua mu egbe. Eso vbe ọ gele gua mu egbe. Ọ mwẹ ikun eso, ọmwa wa rre. Egbe wa gu ẹbe vbe iye mwẹ. Sister, Osanobua bless you. Ubẹghe vbe na. Shogo, shogo ni ni asi lo ye gbe. Ogie ka guan nẹ. Mommy, mommy. Mommy MM, mommy MM, mommy MM. Gie ka guan, gie ka true nẹ, gie true nẹ. Mọ, gie true nẹ. Eso vbe ọ gele gua mu egbe, iran gua mu egbe, wẹ a miẹn party eso ne iran yo. Sogho, sogho, ugbe ya ẹfẹ ya nẹ, ematọ ya ẹfẹ ya nẹ ebo ghi kharakua. Iran silẹ ye urhu, wẹ a miẹn eso ye gbao gbao. E Nigeria na lu eni, ẹ wẹ ebo. Iran silẹ ye obọ, iran silẹ ye urhu, ọ gha khua vbe urhu tii. Vbene a khu emwi ye iran, i wa eso, i wa rhie lady la o, wẹ a ọghe te iran gbe ekpo. Wẹ a rrie iku. Vbọzẹ ne lady of song khian na ta? Iran wẹ mẹ te differentiate ne ọ rre ẹvbo ebo ke ne ọ rre, even emwa ni rre owa, wẹ ghi iran vbe iku, iran mu egbe gbe ne eso wa mu. Ne a ghe eso, egbe wẹ mẹ. I wẹ baba, mẹ te wẹ ẹvbo ebo, de emwi ne ọ vbe sunu da gold, ọ ma miẹn wẹ gold, u ma na mu gold ne ọ ye gba, there are way, ne ọmwa ne ọ rre ẹvbo ebo a ya dress, emwi ne ọ rrọọ wẹ gbe, a wẹ kherhe kherhe ọ rhie e gold ne ọ rrọọ. Ẹ wẹ a wa silo ugbe, a silo ne ọ ghe Pakistani ya fẹ ya egbe, egbe wẹ ya na miẹn. Ẹmwẹ ne lady na ta ẹ oghe. Eso vba i wa ju ukpọn wẹ nene gold ni ẹ viẹ shiny shiny, ẹ o, e disco wa rrie. Ọ gha fi wẹn, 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 ne ọ miẹn ghe e disco ya ye. So, ovbi ẹre ma to, e do ghi te. Iran yi ghe mọ igho ne gọọmenti vbiẹ ne iran ya koko emọ, iran ya dọlọ emwa tọn fo, avbe ọlọgbiọ. Ayi, ẹ ma to dekere, ọ gha city vbe na. Iran vbe so sẹ, ejeje ojogi wi ma gba mu egbe. Wa ya ru avbe odọ ne uwa ya lovbiẹ, avbe ọlọgbiọ nọ mama. Avan ukhu nọ van nọ vbe ne odẹ vbe city ma na, egbe, ọ na gele van nọ vbe egbe rọ ni. Wẹ avan ukhu egbe vbe vbiọ ni, vbe ude ogiọ ni a sunu egbe ni atọn ni. A ya avan ukhu egbe. Iran mẹ ghe emwi ne iran sunu egbe ni, ọ magnet, avan ukhu. Ovbi ẹre ma to oghe, do ovbi ẹre ghi ta vberriọ ni, wẹ ya ghe egbe uwẹ ghe, do wẹ rre the category. U vbe change, a miẹn ọmwa ne mẹ te fi werriẹ. De na ghi so yi vbọ na. Yeah. Ovbi ẹre vbe rinmwian, okay, u vbe ẹwẹ, okay, ma họn nẹ. Wẹ ni a fi owẹn vbi, wẹ ni a vbe ugberra, wẹ ni a vbe ugberra tẹ mwẹ. O, wẹ ni a ta, mẹ tobọ imẹ vbe bẹghe, mẹ tobọ imẹ na vbe ya tikẹ, ovbi ẹre ma vbe to oghe. Yes, owu. Rhunmwuda vbe uwu rre ẹvbo ebo nia, a i ghi mẹ te tama tama wẹ. Ẹlo, ivie ne ivie ẹgbe uwa, lesbian wa khin vbe ẹgbe uwa. Wẹ, iyuẹ ma mẹ re, iyuẹ. Wẹ ne iyuẹ na vbe lesbian ni, ọ si ẹre ma na vbe lesbian. Ẹ iyuẹ ma mẹ re, iyuẹ ma mẹ re, vbe abọ la iyuẹ gbe. U ma na iyuẹ ne ọ si ẹre ne u na hu iyuẹ. Maybe. Ne ọ so na vbe kia lele iyuẹ a hu ẹre. Ne lesbian gbuẹ vbe agbọn. Wẹ, avbe ivbi ẹvbo ma na nẹ, vbe rre ẹvbo ebo, wa ta ẹmwata mẹ iran ọ ke iran egbe. Ọ mwẹ mwẹ. Iran ma like ẹmwata, wa ta ẹmwata mẹ iran ọ ke iran egbe. Vbe ivun na na nọ, ne ọ do guan na, vbene ọ ya check most of event ni tobọ iran yo. Vbene ikhuo eso ni rre evba ni ya mu egbe ye nene event, erha ya mu egbe vbe ẹvbo ebo. Iran khian vbe odẹ, iran ghe vbene ebo ghi iran o. Gboloko a kun ya ye uru. Eso do ye vbene a i kita. Vbene a mẹ kunu sẹ. Dade ne ọ tie mwẹ fi ne lady, iran vbe fi vbe iku. Nene avbe ikhuo ne wa zuọ na ne ọ ta wẹ ọ ma rinmwian, ọ ma rinmwian fe, iran sẹtin accept, wa accept ẹre, wa vbe uhunmwu gberra. Wa vbe uhunmwu gberra. Ovbi ẹre vbe rinmwian, wa vbe ya ẹwẹ, aro vbe ọta. A wẹ na gbọdẹ na ta ẹmwata, ẹmwata ẹrọ. Vbe a ta vbọ na? Wẹ sẹ, my sister. Wa tọ. Amen. Okay, wẹ sẹ je. Thank you very much for your submission. Mommy MM. Wa vbe je mẹ. Hello, vbe je. Mommy MM, ibo, emwi. Ire ma na ye mẹ notọ. Ẹ guan. Guan, ọghe style ọghe otọ na. Ẹ guan mu egbe, ẹ mẹ ne a gele da. Ẹhẹn, vbene ẹgbọn vbe avbe imẹ, ẹ di mẹ cause irẹn ghi guan mu egbe. So, wẹ ne ovbi ẹre ọ rinmwian sẹ nẹ, ne ọ wẹ irẹn ghi kue, wẹ ne ọ si owẹn rri. Ivbi ọ wa sẹ, my sister. Nene emwa ne ọ vbe complain na ghẹghẹ ẹmwẹ ne ọ ta ghẹ iran rre iku. Emwa ne iran ladian vbe uwu owa, iran ọmwa ne ka vbe ye iku. Iran vbe manage yo, iran fi 50 euro. E 50 euro iran fi fo vbe iku ni. Iran fi 50 euro to 1 dollar. Iran fi fo vbe iku ni. They can spend 50 euro for good 5 hours. Iran ko a fi ẹmwa. Wẹ a ọghe a ti igho ne ọ fi. Ọ fi ẹ nọ. Ọ fi ẹ, ọ fi gboko mu. Nene 1 dollar. Wẹ a ti ye 1 dollar de mwẹ ẹvbo ebo. Ne uwa na fi 1 dollar na, egbe na wa kun wa, wa gie ẹmwẹ. Wa fi 1 dollar nẹ, wa te ne uwa ye. Wa te ne uwa khin. The first part ni mẹ yo, vbene mẹ vbiẹ, vbene mẹ. Ọbo wa duọ, ọbo wa duọ nọ na, duọ nọ na, ọbo emọ okhuo vbe owa. Mudia ne ye, ya te na na nọ vbe otọ. Ọmọ obọ mẹ ne kende gbe ni hiọn ma gbọn ni. So, vbene mẹ vbiẹ Austria, vbe ọ vbiẹ Salzburg. Go and ask people that ni gha rre party ni, wẹ ni igho ni ya fi. I sprayed nothing less than 800 euro. Go and ask. Ẹvbo na ba vbe ta ne we should bet. Wa rhọkpa ni wa make unu na wẹ, a lady of song, wa take apology, no apologize. Wa ya vbe ugbe, wa eso, wa fi 50 euro ne lady of song dẹ. Wa fi 100 euro nẹ. I spent more than 800 euro. Go and ask people that were in that party. Even igho ni vbe fo, iran te avbe igho vbe bank. Ni gbe la kua ya. Igho na so. Money dey cry. No be say na shoot bird. Igho government wa ya dẹlẹ ma tọn na, emi party ni wa lele. E weekend, abi weekend na mi wa vbe da dẹvbo. Next Saturday, we wa vbe Italy. The other following Saturday, we wa vbe Belgium. The other one, we wa vbe nene ẹvbo. We wa vbe Germany. We wa na wa lele ya khian. Wa ti yi igho nọ. Igho ne government rhie ne uwa, wa ya gba ọghọmọ, wa ya sile ma tọn ye egbe ne wa sile ọgie ye egbe. Ẹmwẹ, iran khian la party. A vbe introduce iran. When ọba kẹkẹ ne MC dey, they introduce iran eso. Rhunmwuda ọgie ọnii a silo ye egbe, ọ introduce iran nẹ. Ọ introduction ni. Ogie ogun vbe kan eso ne eso. Iran wa la wa wẹ gha wa. Wa biẹ egbe o. Ne ọ ma rẹn ne egbe wan nọ Belgium la wa na wa biẹ egbe. Ne ọ hu wan nọ Italy ọ vbe na wa biẹ egbe. Ne ivbabọ la egbe wan nọ Holland ọ la wa na wa biẹ egbe. Emwi ya je, ọ viẹ. Sogosogho ọ gha kpele ne iran khian ru jọgọ, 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 jọgọ. Ẹyan iran wẹ a ghẹ yan iran ya. Nene soso ne iran viọ ye urhu. Ehia, ọ vbe ehia yan wa. Iran do gha guan. Come and swear. If you don spray more than 100 euro for lady of song for party, ne uwa na wa gie egbe ọkhọe. What is wrong with you people? Osanobua wa khian. Wa vbiẹ ẹvbo ebo, a ma miẹn ne ọ la ẹvbo ebo dẹ. Nene ẹvbo ebo ne uwa vbe, ne a na miẹn wẹ, unu ukpo ne uwa ya vbiẹ ẹvbo ebo, a ma miẹn ẹbọ, eso ma miẹn ẹbọ, ẹbọ ya gbe ẹbọ government. After how many years in Europe? After how many years in Europe, wa wẹ madam nẹ, wa wẹ human trafficking, after how many years? A government ọ i do agba owa uwa. Vbene uwa kpẹsẹ vbe ẹvbo ebo, wa ma miẹn ẹbọ, ẹbọ ya gbe ẹbọ. Wa sẹtin be two flat ye owa, wa gbọn fo. Ne uwa ya vbiẹ ẹvbo ebo, ẹ ban two flat ọkpa kan, wa ti ya bọ, wa gbọn fo. A lady of song, e visa, Schengen visa ya rre. Mo dey talk true now. What is all this? E Schengen visa ya rre. A lady of song ya wa, you know, e call ye khian, ọ ru owa, ọ tie American embassy. Because emwi ya rre, ọ tie, iye ma vbe need ne tie, ọ wa de flight, ọ wa de ticket, go uwe plane, go America jai. Nonsensical boy. Why so ni guan na? Lady of song, mama accept this your apology. Wa ni ho hua na. Wa na vbe so ni guan na. Wa na vbe khu so ni guan na. Ẹvbo ne uwa ye, eso vbe Austria, eso vbe Belgium, eso vbe Italy, eso vbe Holland. Wa ma la America dẹ. Wa sẹtin ye bu uwa ya la America. A lady of song ye Nigeria ke fly ya America. Uwa guọguọ. Wa sẹtin ye bu uwa la America. Working, enough is enough. You people should leave this woman alone. Ah, ah. Ọwọ ma wẹ abẹmwikun. U rinmwian. A gbe ọmwa tie ti rinmwian. A gbe ọmọ di ni diguẹ. Ọ rinmwian first time, ọ rinmwian second time, third time. Ah. Emwi ọvbehe rrọọ ne uwa gualọ vbe uwẹ ra? Abi uhunmwu ọmọ ne uwa ye uwa biẹ wa gualọ vbe uwẹ ra, ne uwa ye eke uwa biẹ wa gualọ vbe uwẹ, ne uwa sunu uwu vbe agbọn? ne uwa khuo okhuo vbe agbọn, ne uwa khuo la okhuo vbiẹ. Wẹ vbe gha ye emwi rhunmwuda, ye emwi ekia, ne a hu iye vbe ototọ kashu. Ne iye ye oghẹ ya gbe ovbi ẹre ne ọ diọn wa, ọ na ye oghẹ ya si ẹmwẹmwẹ, ye ọtian ye emwi ne ọ ghi ọdiọn na, ọtian ye mẹ ne ọdiọn, vbene a wa ye guan ne ọ ye kun ima baba vbe iba erha. Ọtian ye miẹn ne ọ wa ọdiọn, ọ ye kun ima baba vbe iba erha, ọ ye zẹ ekẹn ye ure, zẹ ye uhunmwu, zẹ ye uhunmwu. A ye emwi rhunmwuda ne ọ wua. Ne ọ vbe do ta wẹ, we need proof make dem come swear. Ne iye uwẹ ne a ya ta wẹ ne ovbi Calabar vbene ọ ya hu iye uwẹ vbe ototọ kashu ẹ. U ma ladian ne iye uwẹ do tie ẹbọ, ne iye uwẹ do vẹ ẹbọ yọ ne ogun gbuẹ. Iye uwẹ na vẹ ẹbọ ni, ẹrinmwi owa ka gbele emọ ye iye uwẹ aro nẹ. Ọ na gbe ovbi iye uwẹ ne ọdiọn. Ẹrinmwi owa iye uwẹ ghẹ ototọ kashu ne ọ vbe iba erha a na hu iye uwẹ. Ọ vbe Calabar na hu ẹvbo ka. Ototọ kashu ne ọ vbe iba erha, ẹ ọ vbe Calabar na ye kia ya iye uwẹ. Iye uwẹ na viọ obọ ke kashu, ọ na wẹ bẹndalo. Iye uwẹ na give a doggy. Ovbi Calabar na va, ọ na va iye uwẹ doggy vbe ogieva gie ogho vbe ototọ kashu. Ovbi Calabar ne odua mẹ yọ na ya type ye typewriter. Ovbi Calabar na viọ iye uwẹ, ọ na viọ obọ ke ototọ kashu ne ọ vbe iba iye uwẹ, iba erha. Ọ na va doggy. Ẹrinmwi owa na, ovbi iye uwẹ ne ọ wa ọdiọn, ẹrinmwi owa na fian wa gie ori, ọkhuẹnkhuẹn ne ọ vbe vba bughe. Ọ ne ọ vbe lele, ne ọ i to do ọdiọn, ne ọ i do khin ne ọ vbe ọdiọn, ne ọ do le ne enikaro ne ẹrinmwi owa ye, ne iye uwẹ ye oghẹ gbe wa ni, ne ọ do khin ne ọ vbe ọdiọn, ne ọ i to do ọdiọn. Ẹrinmwi owa na ya khian ọmwẹmwẹ, iye uwẹ na ye oghẹ zẹ ẹmwẹmwẹ yọ egbe. Vbene a wa ye guan na, ovbi iye uwẹ ne ọdiọn ni, ovbi iye uwẹ ne ọdiọn, ọ vbe iba erha vbene a wa ye na, a miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn vbe oka, wẹ a gbe ra vbe sin na da vbe owẹ vbe erha ni. Owẹ vbe ye miẹn wẹ a wa gbe ra iba iran, ọtiọnrẹn ne ọdiọn tota iba erha. Ọ kun ma baba, ukpan golo ya fẹfẹfẹ, ọ ya kun ma baba. She's now going to 40, 47. Ọ ye kun ma baba vbe iba erha. Ọ i zẹ kan ye uhẹ ọzẹ ye uhunmwu. Ugbẹn eso iye vbe do da, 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 iye ya khuẹ, iye ma na khuẹ, etuẹn ni ikpia vbe khuẹ. Etuẹn ni ikpia, iye uwẹ ye oghẹ mu iran ta agbọn vbia. A ma miẹn ne ọ ma vbọ, iran ma miẹn abẹbọ ya gbe ẹbọ. Etuẹn ne okpia, ọtẹn uwẹ ne okpia, ne ọ si emwi iran la agbodẹ, ọnii ohua. 10 years ọ gbe vbe oko. Atakpakpa ne ọ gie oyi. Vbene ọ ya gbele ọmwa wa, 10 years, ọ tuẹn ne okpia ne kevbe gbe vbe oko, ne u gbe ẹre vbe agbọn. Iye uwẹ na ye oghẹ na mu emọ ya ne ọ biẹ vbia, ọ na ya ru ọku. Ovbi iye uwẹ ne kevbe ghe Charity, ne ọ gu uwẹ rre ẹvbo ebo, ne ọ gu uwẹ rre Germany vba ni. Ọ viẹviẹ viẹ nọ. Ọmọ ọkpa kan ne ọ biẹ ne ọ sia ne iye uwẹ ne ọ hua. Iye uwẹ na doctorous woman. Ọmọ ọkpa kan ne Charity ne ovbi iye uwẹ ne kevbe biẹ ne okhuo. Ne uwa eva gba vbe Germany vba, ọmọ ọkpa kan ne ọ biẹ, ne ọ gu iye uwẹ vbe owa. Ọmọ ni mwẹ evba, ọ ma wa ne ọ mu ẹko nẹ. At the age of 13, a ya ru Charity mu ẹko nẹ, vbe uncompleted BD, Charity ma wa ne ọ mu ẹko nẹ, ọ vbiẹ ẹre ni wan fo nẹ, but ẹ mwẹ evba. Wẹ vbe do gha guan. Ọmwa ne uwẹ tie adulterous woman wẹ Monica, e Monica, adulterous woman. E Monica, ẹrinmwi owa, ivbi ẹre, okhuo ne ọ ghẹ ẹre, ẹ te ẹrinmwi owa fian. Larre Ọkpaika wẹ ne ọ hua vbe agbọn Ọkpaika ukpekia. Ọmọ ni igho ne ovbi baby ne u sun uwu. Ọmọ ni igho ne ovbi baby. Ẹdẹdẹ gbe wẹ ya ta ẹmwẹ na, Isan, our juju dey work. Me, I think say una juju dey work for Isan. Una dey make man say una juju dey work. Ọtẹn mẹ, my own sister, wey una say, emwi ọ ya ghẹ ni, emwi ọ wẹ ne wa ya ba oghe ne a ba wa giase, ne a ba mu wa bi a ba ugiase, a yo isi gbe iran wa wa ho. Emẹ a ne ọ biẹ iran ye ghakpan ghakpan, they are doing well, beautiful children. Beautiful children. Ovbi Monica ma khuọnmwi dia wẹ iye mwẹ o, vbe ọ rre gbegbe ọvbokhan, otọ i khuọnmwi. Ivbi ẹre ne uwa wẹ, ne uwa ya tuan to ghe ne ivbi ẹre ye gie, iran khian gbe ikpa nẹ. Ẹ vbe gbe ban, ovbi ẹre ne ọ diọn finish university. Ẹ vbe gbe ban, ema vbe ji ma khin gha, ema vbe ji ma ya khin mu egbe ma vbe. Wa zuọ ọmwa ni. Rita, a na tie ọmwa adulterous woman. Your mother is an example of an adulterous woman because iye uwẹ, ọ ghe ẹre. Ibẹra, ẹ ovbi Calabar na hu iye uwẹ, iye uwẹ, ọmọ, ọ na ye ọmọ tae. Ọ mẹ vẹ iyuẹ ya ta, ivbi iyuẹ hia ne ọ ye obọ wa ne ọ ma rrọọ, agbọn ma ma wa. E Charity ne ovbi iyuẹ ne kherhe ne ọ biẹ at the age of 13, ọmọ ne mwẹ ra. Till today, Charity ma miẹn abẹ ẹbo ya gbe ẹbo. Ipalọ uwẹ, ẹ Charity ye vbiẹ. Vbene uwẹ ghi ru ọse a ye miẹn, u na ke e Germany, u na mu koko biri, koko biri, ne gua zẹ ebo, ne gua zẹ anything, ne ọ tie, Gentle sister, gentle sister, gentle sister. U na ke emwa na, u na wa dadi igho, u na koko igho, igho ne government pay nuẹn vbe igho ọmọ, u na mu koko biri, u na mu kpa, u na mu avbe Ẹdo. U na mu avbe owẹ ẹghẹ ne erha ma lẹ emwi wiwa. U na mu avbe owẹ ra. U na ya mu igho ye uhunmwu, vbe ọ vbe lele wẹ kpa, ẹgbọ ẹre ya sẹ egbe kita da vbe miẹn vbe ẹvbo iran. Vbe Zimbabwe, iran vbe mwẹ kita vbe Zimbabwe, iran mwẹ ologbo, iran mwẹ ọkhọkhọ, iran mwẹ ewe, iran mwẹ owan, iran mwẹ emila. Emwa na gbọn khevbe khevbe vbe vbọ. A dobọ miẹn iran wa emwa na gbọn fo, half human, half animal iran khin. A ma miẹn ọmwa ọkpa ne ọ vbe lele wẹ a khian, u khian mu igho ye uhunmwu. A ma miẹn one of the husband, the man family, ya sẹ egbe kita ne ọ vbe ke Zimbabwe dee na vbe miẹn vbe Zimbabwe. None of them follow you. U na ke emwa na mu okpia, u na mu obuerha. Do ekhue mu wẹ, te ne iyuẹ na yo ghẹ ya wa dagbọn wa. Ẹ okpia. Okpia with a family ọghe ya fẹfẹfẹ, avbe ọse vbe iran ọmwa ye iran lele, ọ ya mu igho ye uwẹ uhunmwu. Vbe a na miẹn, ẹdẹ ne uwẹ mu koko biri bu erha vbe oka, koko biri ọkpa, wa vbe ọ gha si legbe khian. Kẹkẹ ivbi meeting. E lady Ọsọngi na ne uwẹ do aro vbiẹ na ne u gbe vbe agbọn. E lady Ọsọngi ọ vbe mu meeting nuẹn. De ivbi meeting ne lady Ọsọngi mu ne uwẹ, a gha miẹn ọmwa ne ọ gha rre evba. U na ye DJ ya ku, u na mu evba lẹre, na bẹghe evba, evba i biẹ yan gọn, na biẹ ẹkun gọn. Emwa na na ladian, uwa te ne evba ye, uwa te ne evba khin, uwa vbe evba, e Benz, ọ ya ye nọkpa, ọ ya ye nọkpa. At the end of the day, a na miẹn wẹ, e Benz ne uwa evba fi, erhan, u ma vbe sẹtin vbe de better walking stick ne evba, erhan ọ, ẹ evba ya khian, erhan. Evba na do, evba na ye na akuagha, akuagha na ka ẹre. Abi ọnii wẹ egbe do gbe evba ni do muẹn ladian. Picture evba ni vbe ẹghẹ ni dẹ ne ya muẹn ladian weekend. Ẹgbe okhuo, odẹ emwi ọvbehe mẹ ta na. Ma understand. A ye emwi rhunmwuda vbene uwẹ i ohua sẹ. A gha ta wẹ ne ọ ma ya vẹ ẹbọ, ọ khẹke ne iye uwẹ ladian nẹ. Iye presenter nọ, wẹ ne ọ do vẹ ẹbọ. Do ma gele yo ghẹ, da ma hu ẹvbo to ka shu wẹ. Iba ọdafẹn rẹn. Ne iye uwẹ ya yo ghẹ ya gbe uwẹ ya gbọn eba ye nọ. Erha ne ọ gha fi trailer driver. Ẹ vbe ivbi calabar suẹn hu iyuẹ nẹ vbe oka. Erha na deghẹ iyeke, ọ na deghẹ okhiẹ. Ẹ miẹn vbe ya dekun erha. Ne ivbi uwẹ ke khuọnmwi, ọ ma gbe ra 20, 25 years nẹ. Ne u gbe ẹre vbe agbọn. Iyuẹ na yo ghẹ rhie evba. Erha ma miẹn ẹbẹbo ya gbe ẹbo. A na miẹn u la ẹvbo ebo, u ma miẹn ẹbẹbo ya gbe ẹbo. U la ẹvbo ebo, u na pay 60,000 ne madam with your toto, with uhe, uhe na ya pay 60,000, uhe ye ni khin, my people. U pay 60,000 ne madam fo ne iran na deport wẹ. E madam rẹn wẹ egbe vbe mu wẹ vbe, u na wẹ egbe vbe do pay another 60,000. A ye emwi rhunmwuda wẹ vbe do a guan. The only girl that pay with akpekus, that paid 120,000 euro with akpekus, uhe ye vbe evba. A ma miẹn ne ọ mu. Ivbi Igbo hia ne ọ vbe city ne u ye ne ọ ma ho wẹ vbe ọ ya lẹ ẹre. Ivbi Ẹdo ne ọ ma ho wẹ vbe ọ ya lẹ ẹre. Iran ma miẹn ne ọ mu. Ọ na ya mu ekoko biri vbe uwu gutter. Ẹ church wẹ na miẹn ekoko biri. Ẹ pastor church wa yọ mu ekoko biri dada uyi obọ. Ọ mu fi obọ ne ọ ma. E pastor mu ekoko biri fi obọ o. Iwẹ pastor mu ekoko biri fi aye miẹn obọ. Aye miẹn te wẹ bread nọ o. Iran mu fi obọ o, dọgha ma. Ọ ma evba ni ọ ma fo. Ọ ma vbiẹ. Ọ ma egbe ma ọkhọ ẹ. Iran ọ ghi to ghe sẹ vbe social media na, emwi rẹn doctor, emwi rẹn doctor, e Dutch u gua zẹ. Ivbi ẹvbo, ivbi German nọ ye vbe na biẹ vbe evba ni ma ta wẹ doctor ya khin. A doctor, wa ohua. U ya wẹ flẹgẹ. The hospital you did is the same hospital I did in Austria, 3 years, you know. Pflegerin is 3 years. Verkäuferin is 3 years. Ẹ a ru. U na do vbe doctor, u na do vbe ba ẹre wẹ ghe vbe u gha ye school doctor, ghe doctor u ghi. Ne uwẹ ya khian doctor, a ma he miẹn nian. Eko wẹ na ye white, white, mu vbe office wẹ, agbọn doctor wẹ, visite, visite. Hẹ o, a ma miẹn vbe gbe uẹ ne u gbe vbe agbọn. Wa ohua, wa khuo, la khuo vbiẹ. Only Ayemiedi, only woman ne ọ ye uhe ya pay 120,000 euro. U gu ye uhe ya pay 120,000 euro nẹ. At the end of the day, u na ya mu ebo, ebo mwẹ ebo, ebo esu vbe na. Ebo esu vbe na. Ebo ne ọ vbe a da. Wẹ ọkpa ya lele ebo esu vbe na, ivie, vbe a tie ivie Romania, ne ivie anywhere, ne ivie gypsies, ivie gypsy. U lele, u na ya lele iran, u na ya lele ivie uncompleted building. U na do sperm ọghe ebo vbiẹ, wẹ ọ ye unu wẹ ya tae. U do sperm ọghe vbiẹ, u na biẹ. Till today, ọmọ ọkpa ne uwẹ biẹ ne ebo esu vbe na, ọmọ ni mwẹ ra. Ọmọ ni ma rẹn ra. Ivbi mẹ mwẹ ra. Emọ ne imẹ ye uwu imẹ biẹ iran, eni emwi iran ya khuẹnniẹn. Ovbi uwẹ ne ọdiọn, Ayemi rhunmwuda, eni wẹ, eni erha khuẹnniẹn. Does she know her father? Ọ hẹn eni erha? No, she don't know her papa. Kunta Kinte, ẹ ọ vbe uwẹ ne ọdiọn khuẹnniẹn. Ovbi uwẹ ne ọdiọn, ovbi uwẹ ne ọdiọn wẹ biẹ ne ovbi esu vbe na. Ọ hẹn erha, ọ khuẹnniẹn eni erha, a zẹ kpa vbe okhuo a khin. A woman wey her first daughter, her first child don dey answer her papa name. Dey answer the kokobiri wey you carry for church, wey pastor ghẹghẹ put for your hand. Na that name dey answer. Kunta Kinte. Ekhue mu wẹ. Ayemi wey first daughter dey answer Kunta Kinte. Na for only Ayemi body na for see say Ayemi born half caste. Half caste suppose to dey answer Sonny or German name, Fabian, or Swiss name or Greece name. No. Na only Rita Ayemi rhunmwuda na him born half caste wey dey answer Kunta Kinte. Kunta Kinte! Wa ohua, emwa agbọn vbe agbọn, wẹ vbe agbọn. Kokobiri, the only woman that took Kokobiri all the way from Germany to her father's house, go put money for Kokobiri head. At the end of the day, nobody follow Kokobiri. Man wey wan go, wey you carry go house, no friend, no cat, no dog follow am. Then when people are talking say they are married women, you go come still come and say you be married woman. Uwẹ gbe wa. The marriage nu wẹ na mu ovbi Kokobiri avbe wa. Ne a ma miẹn etiẹn ọdọ, a ma miẹn ọsi ọdọ, a ma miẹn anybody. Oguọn gbera, oguọn gbera, oguọn gbera, oguọn gbisuẹ. Wa vbe do a gu lady ọsọn ghi guan ne u gbe vbe agbọn. Ẹghẹ mẹ na khama nene next time, I na wẹ stay away from these people. Ọ ma họn. Mẹ ya ghi Iyore ne ọ wa vbe hoho aro, Iyore the condemned element, the agan ne ọ ma biẹ, Iyore the old Yoruba, Iyore that they lay the curse on, Iyore ne do ya mu ẹbọ gbe, a na gha kpẹ ẹre lele do khian. Ugbe Iyore ne ovbi Amọzẹ, ugbe, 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 Iyore ma de rẹ bẹ, ọ ma ru avwanre gai. Iyore, the only woman, the only agan that took her boyfriend to her husband's burial. Ẹ ya rhie obọ yọ wa kpo obọ nẹ. Iyore, the only agan that took her boyfriend, her Igbo boyfriend, to her husband burial. Kpo obọ nẹ, clap for her. Iyore, the adulterous woman that took her boyfriend to her husband's burial. Wa wẹ egbe kpo obọ nẹ nọ la. Aguagua. Emwẹ vbe a guan, avbe ibe vbe do a guan. Iyore, Iyore, mẹ ka tama uwẹ, wẹ na vbe do a gu ovbi Esther guan, oguọn gbe uwẹ a. Emwa na guan gu ovbi Esther guan, emwa ladian nian. People wey responsible, wey get sense, men wey get sense, somebody like my lovely brother. Talk to am. I no talk because he talk to am well. Wẹ ne ọ ma vbe biẹ. Iyore, a na wẹ, wẹ vbene ọmọ tu ẹvbo, wẹ vbene ọmọ tọn ẹvbo. Iyore, wẹ vbene ọmọ ya balọ ẹvbo, ọ ke tuo vbe gbr. Wẹ vbene a ya push ye. E doctor, ne a ya bi uwẹ rhan otọ Iyore, e doctor tama wẹ dẹ wẹ push, push, push. Iyore will come out and be calling somebody else, somebody else's adulterous. Iyore na be only the woman wey carry her Igbo boyfriend go her husband burial. Ọ gha sun uwu, evbabọ ọ fi ẹkun lele uẹ. Ọ gha da, ọ gha de. Gu mwẹ ghi iran hia. I ma ghi bẹghe iran o, Ọkpaika vbo, Isẹnbe. Ọkpaika. Man wey comot for Spain. Ọkpaika. The man wey Ọkpaika lock for inside house, wey lock for inside bottle till today, na Ọkpaika friend. The wife na Ọkpaika friend. The man comot for Spain, wan go look for document. Now Ọkpaika take tell his wife say, "No worry, make he stay for my house." Now he take stay for Ọkpaika, start to dey fuck am. Till today, that man no know road back to his wife and his children again. He abandon his wife and his children. Ọkpaika ya khian ọzuọ. Ọkpaika, you still dey talk say, "Hey, dem don spoil am, eh, dem don." The one wey you put for inside house, wey you spoil his life, wey you no remember whether he born again, wey you no remember say he born or he marry again. How far? Evbabọ fi ẹkun lele uwa. That's a saga for another day anyway. So what am I trying to say here? My people, that's a saga for another day. Today, I want to hear you well. You understand? So now, let's go. Jerry Angel! Wa tie Jerry Angel gu mwẹ o, ovbi Emọde Ẹdo. Wa tie gu mwẹ o, Jerry Angel o. Jerry Angel. Jerry Angel wẹ, a musician ya ni rre Ẹdo. Mẹ wa ho ne uwa, ọ khẹke ne uwa guan ye ẹmwẹ ne ọ rre otọ na, na ghi ma wa zua. Ẹre ọ ya ru ẹmwẹ ru. Eboy ne uwẹ bẹghe ghe ọ zuọ ke Ẹdo na dee, wẹ vbe ẹgogo ne ọ la ovbi ọkhan ni ne ọ gbele ofe. Ovbi ọkhan ni ne ọ gbele ofe 150,000, ẹ i donate ba ẹghẹ ne ọ ya de instrument. Ovbi ọkhan ni ne ọ gbele asẹrẹ ne ọ gbele ofe ne ọ vbiẹ kiẹ. Wa ghi miẹn Frank Omozuo, wa na mu ẹdẹdẹ, wa na mu ọnii yẹnyẹn. So eban wẹ do a tama musician, rhunmwuda wẹ ọ ghi sẹ egbe uwẹ nene a wẹ promoter khin. Esther kpadi mẹ vbe ọdẹ Esther, ugbẹn ne a gbe ẹre. Wa do a tie musician wẹ ne iran ru emwi yọ, they should do something about it. A do something, a do wẹ something. Jerry Angel, ovbi Epa Ọmọdẹ, ovbi Epa Ọmọdẹ Ẹdo, I wẹ te a ru emwi. They will do you something. A ru ẹmwẹ ne egbe wa, a do you something, wa ru emwi ya o. Te imẹ ya sẹ kọkọ bọ ne ọ yan guọsọ. Ẹmwẹ ne I ta na ya ya gha vbe ọkhan, ya ta wa ye ka ye ka ya miẹn. Ẹ o, a ye ka vbe ọkhan miẹn wẹ, vbe yọ ne ọ wa miẹn wẹ. Ekhọe ọzuọ a ya miẹn wẹ, rhunmwuda ọzuọ khin. Ọzuọ ne u ma kọn ma ro na ya ghe ukọn gbe uwẹ kọn dẹ wa. Ukọn dẹ wa. Ọzuọ. Idemisian ne uwẹ i tie na ne ọ do gbinna nuẹn. Ẹ o, iran de ne iran do gbinna nuẹn. Ẹ i tale uwẹ ye. Ẹ nene, esiti ne uwẹ ye kẹkẹ vbe ne Ọmọzuọ ye, ọ rre ne egbe evba. Ọmọzuọ ẹmwẹ ebe, a do rre ne illegal immigrant nọ. Wẹ ne ya donation Ọmọzuọ. Awa. Wa do a gualọ musician ni vbe Ẹdo ne iran do gu uwẹ gbinna vbe ẹvbo ebo. Uzuọ. Ẹmwẹ wẹ ma gba. Ọmwa ne uwẹ miẹn, u na mu ẹdẹdẹ, u na tie Epua, Epua Duomo, Epua Duomo, u na mu picture, picture ne ya ho wẹ bẹkun. Picture ne ọ ma rẹn ne egbe, u na yan akọn vbe na wẹ ne ọ wu ya da. U ma i ye vbe wẹ ma rẹn uhunmwu da ẹbọ ẹre ni khin. I, wẹ ma rẹn wẹ ne ọ lele usi vbe ẹghẹ, ku wẹ ke su odẹ ọkpa wa la. Egbe ọ muẹn. A wa bẹ ye uwa vbe agbọn. Ra wẹ video ne ọ ma rẹn ne egbe, iran vbe like, emwa ni, emwa ya ni like ne video. Ivbabọ like ya egbe, rhunmwuda iran mwẹ ẹwaẹn. De te iran mwẹ ẹwaẹn, iran like, a like egbe video dia oya ni. Ku uwẹ ne ọ wẹ nene video, ke emwa ni gu wẹ like, ivbabọ like ya egbe last can check up for national peace to reign. Because emwa ni mu ẹre vbe egbe otọ bun gbe. Ivbabọ like emwa ni like video ni ne uwẹ ru ni, how many like dey for that video? Ivbabọ like na egbe, e na sunu uwa. Let me go and see comment section. I want to be laying curses on them. Anybody that commented there, let me see. Let me see. Hallelujah. If you can, like, ọkpa, ọghe Zare John. Well done, brotherly. You have spoken well. More strength. Zare. A wẹ ba hu, gu mwẹ screenshot a picture ghẹ. I, ne ọ ye na mọ na mu ya na. Ọ ye, ọ wa ra wẹ bọn si. Ọ ye vbe kpo. Emwa ni ye na ghe kpo na, gbe okhuo. Ugbẹn sẹ uwa ba uwẹ, u ba wẹ je vbe je ka vbe a zẹ ebo yọ na re. Ne ọ ma ro vbiẹ yẹn uwa hua. Wa ma ti tama ovbi ọkhan na, ẹmwata vbe comment section, wa na ya gbe well said. Nọkpa vbe second person. Oh, well, you speak very well, my brother. That's your name, Mr. Prince. Epa ya wẹ ni gbe okhuo yu ọhun, unu ẹ ma. Unu ẹ ma. I, na unu viọ wọ vbe gilẹ na. Ọ unu khuọ mwẹ, ọ unu viọ wẹ vbene akhuo vbe mwẹ mwẹ. Ọ na ẹdẹ ma mwẹ. Uwa. Efa national pistol, vbe wẹ te uwa ya ho uwa. Wa na miẹn ẹmwata, wa ma ta vbe comment section. Wẹ te uwa ya gbẹnu kọshu uwa ya ho uwa. Then the third person, let's see. Let's go. Daddy K Comedies. Eo, ọna wa ho uwa, iran wẹ ọna. Wa tie ọna wẹ, iran wẹ. Ọna, ọ ye vbe evbare na eke. Ọna ẹdẹ ma Daddy K Comedies, ọ ye evbare na eke na mu kua. Ọ ye evbare nodẹ. Ọ ye evbare na eke. Evbare eke. Go, vbene a wẹ face boy na wa ye ne iran tie. Ne iran tie. Ne iran tie ma. Daddy K Comedies. Vbene a wẹ wa ye. Normally, evbare eke ovbi ọmwa te ya na. Ọnọna vbe evbare, vbene a wẹ ye mu. Ọ ye na evbare na eke na mu kua. A wẹ ma hu, oyagbọn ye emwi wa na khin. Esagiẹn wa vuọn na bọ, a wẹ ma hu. Fa wẹ ma bọ, oyagbọn ye emwi wa na khin, wa na ma. And the third person, Mass Million. Ọ wẹ, you are very correct, MC. Avbe Mass Million, avbe emwa ni mwẹ shishi vbe ẹkpo na, do a ke gbe iran ye million, ọ na zuọ. Ovbi ọkhan nọ. Ọ ye fiogho, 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 fiogho. A na khin na wa mute amẹ. Moderator, wa ghi mute amẹ, wẹ ma mute, wa ya fi akhu ya mẹ, mẹ tie iran mwa. Iran na do a tọlọ owẹn yọ mwẹ live video. O, e video mẹ wa na do a tọlọ owẹn ne ọ ma rẹn egbe. Ọ viẹ akua mẹ ne u ya viẹ afi ya mẹ. Ya yin iran wẹ, mẹ tie iran mwa. Moderator, tu wa vbiẹ. Ẹ o vbe na khuẹn emwi na. Ebo ẹwa wẹ na nọ do a nene uyọ mwẹ platform na na. Wa viẹ akhu ya. Mẹ tie iran mwa. Ne ọ mute ne ọ rre, wa si ẹre nẹ. Ẹghẹ ne ọ ya, ẹwẹ ne ọ guan ma na go, wa ya mu fi ya, wa mu fi yi mẹ. Ma sa, ẹhẹn, the fourth person, ẹhẹn, Mass Million. Ovbi ọkhan wa na khin, eo, ọ ye vbe uzọ nọ fian ebe. Eo. Ovbi ọkhan, a mu emwa dẹdẹ ka vbe ọna. Wẹ a wa ghọ na nian, wẹ a wa miẹn okhuo ne ọ wa ho nian, emwi iye ne okhuo wa ho. Ovbi ọkhan na khin, ovbi ọkhan kpokpo, ọ ye na ghẹ, ọ ye na ghẹ, ọ ye vbe uzọ nọ fian ebe. Ọ ye vbe uzọ nọ fian ebe, ọ wa ho fiogho, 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 fio. Fiogho, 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 fio. Ọ da ho hua.